Ацӕугӕ аз фыццаджыдӕр баст у ахсджиаг политикон цауыл. Хуссар Ирыстоны адӕм радон хатт равзӕрстой паддзахады сӕргълӕууӕджы. Ӕндыгъд политикон уавӕр карз ӕвзӕрстыты агъоммӕйы рӕстӕг ӕмӕ йӕ хатдзӕг Хуссар Ирыстоны адӕм бафтыдтой се уӕнг Гаглойты Аланыл. Дыууын цыппӕрӕм майы ног ӕвзӕрст президент официалонӕй ӕрывнӕлдта йӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Инаугурацийы цытджын церемонийы арт бахордта Ирыстоны адӕмы раз. Хъахъхъӕндзынӕн Республикӕ Хуссар Ирыстоны суверенитет ӕмӕ хӕдбардзинад, ӕдасдзинад ӕмӕ территориалон ӕнӕхъӕндзинад. Ӕнувыдӕй лӕггад кӕндзынӕн адӕмӕн. Инаугурацийы церемонимӕ ӕрцыдысты ӕфсымӕрон паддзахадты делегацитӕ Абхаз, Донецк, Луганск, Никарагуа, Кӕсӕг-Балхъар, Цӕцӕны ӕмӕ ӕфсымӕрон Цӕгат Ирыстонӕй. Ӕвзӕрстыты рӕстӕджы Гаглойты Алан раразмӕ кодта националон цымыдистӕ хъахъхъӕныны фыццаградон къахдзӕфтӕ, республикӕйы закъон хъахъхъӕнын, тӕрхондоны системӕмӕ адӕмы ууӕнк раздахын, нацийы размӕцыд ӕмӕ ӕдасдзинады фӕдыл концепци райсын. Президенты фыццаг къахдзӕф хӕсгонд ӕрцыд, цӕмӕй уагъд ӕрцӕуой басгӕрстытӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон уагдӕтты финансон фӕрӕзтӕ куыд хардзгонд цыдысты, уый фӕдыл. Фыццаг рады унитарон куыстуӕттӕ Дорэкспострой, Водоканал, Хъахъхъӕнынады министрад. Басгӕрстыты фӕстиуӕгӕн рабӕрӕг финансон фӕрӕзтӕ нысанмӕздӕхтӕй хардзгонд кӕй нӕ цыдысты. Бакодтой уголовон хъуыддӕгтӕ ӕмӕ сыл куыст цӕуы. Унитарон куыстуат Дорэкспострой сбӕрӕг, йӕ кусджытӕ куыстмызд кӕй нӕ райстой ӕрдӕгазӕй фылдӕр. Гаглойты Аланы ӕххуысӕй проблемӕ скъуыддзаг ӕрцыд. Никӕмӕн и бор президентӕй райдогӕ законы сӕрты хизын. Кадрон политикӕ ӕмӕ хицауады ног сконд сфидар кӕнын парламентмӕ бавдыст ӕрцыд Джусойты Константины кандидатурӕ, уый нысангонд ӕрцыд хицауады сӕрдарӕй. Мидхъуыддӕгты министрадмӕ адӕмы ӕууӕнк раздахын, ахӕм хӕслӕвӕрд уыд ног министр Гӕззаты Валерийӕн, отставкӕйы ӕрвыст ӕрцыдысты ведомствӕйы раздӕры къухдариуӕгад иуылдӕр. Ӕмгуыст кӕнын ацы фадыджы бахӕсгонд ӕрцыд юстицийы ног министр Гаглойты Олегӕн дӕр. Кадрон ивындзинӕдтӕ ӕрцыд районты администрацийы дӕр, нысангонд ӕрцыдысты ног сӕргълӕуджытӕ. Цхинвалы районы администрацийы къухдариуӕггӕнӕг ссис Бӕззаты Инал, Ленингоры Гӕджиты Иларион, Знауыры Гобозты Алан, Дзауы районы хистӕрӕй та нысангонд ӕрцыд Тыбылты Ванда. Нӕ республикӕйы стратегион партнеримӕ ӕмгуыст рауӕрӕхдӕр кӕнын. Гаглойты Алан фембӕлд Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавровимӕ. Бабӕлвырдгонд ӕрцыдысты дыууӕ бӕстӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ, ӕмгуыстад ӕмӕ ӕддагон политикӕйы сӕйраг фарстытӕ. Лавров уӕлдай хъусдард аздӕхта Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгты активон архайд, нӕ адӕмы гуманитарон ӕххуыс Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕн. Цхинвал ӕмӕ Мӕскуыйы хсӕн ӕмцӕдисон, хӕларадон, стратегион хӕстӕ ӕмӕ ӕмахастытӕ фидар ӕмӕ ӕххӕст кӕнын. Мы развиваем наши отношения во всех, без исключения, областях. Это и интенсивный политический диалог, военное, военно-техническое сотрудничество, торгово-экономические связи, инвестиции, гуманитарные, культурные отношения. И действуют целый ряд структур, которые обеспечивают развитие этих связей. Безопасность Республики Южная Осетия надежно обеспечивается российской военной базой. Безопасность границ обеспечивается с участием погранслужбы ФСБ Российской Федерации. Фембӕлд ма уагъд ӕрцыд Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министр Максим Решетниковимӕ. Дзырд цыд республикӕйы экономикон райрӕзты фарстатыл. Мӕскуыйы ма Гаглойты Алан фембӕлд Игорь Зубовимӕ. Уынаффӕ цыд мидхъуыддӕгты министрады ӕхсӕн ӕмгуыстадыл, афтӕ ма иумӕйаг координацион центры куыст ӕмӕ кадртӕ бацӕттӕ кӕныныл. Радон кусӕгон балцы ма паддзахады сӕргълӕууӕг фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Дмитрий Казагимӕ. Уынаффӕ цыд республикӕйы хицӕн министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты кусджыты куыстмыздтӕ фӕфылдӕр кӕныныл. Ацы фӕдыздӕхӕны цы бадзырд бафыст ӕрцыд, уый ӕрбиноныг кӕныныл. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ азы кӕрон фӕбӕрзонддӕргонд куыстмызд кӕй райстой республикӕйы цалдӕр тыхон структурӕйы службӕгӕнджытӕ, уыдон нымӕцы уӕлвӕткон уавӕрты ӕмӕ хъахъхъӕнынады министрадтӕ. Ирыстоны фидӕныл кусын, йӕ дыууӕ хайы ӕхсӕн ахастытӕ арфдӕр кӕныныл уынаффӕ цыд Гаглойты Алан ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы фембӕлды рӕстӕджы. Перспективы большие. Мы прекрасно понимаем, что можно сделать и что нужно сделать для того, чтобы процветала Южная Осетия, Республика Южная Осетия. А мы друг друга не отделяем, значит, если будет двигаться вперед Северная Осетия, двигается вперед Южная Осетия и наоборот. Поэтому всегда рядом, всегда готовы прийти на помощь. Ахсджиаг бынат ахсы хӕларадон ахастытӕ Цӕгат-Кавказаг республикӕтимӕ райтынг кӕнын. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан кусӕгон балцы уыд Хъӕрӕсе-Черкесы. Хайад райста ацы республикӕйы сырӕзтыл 100 азы сыххӕсты цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлтты. Фембӕлд республикӕйы сӕргълӕууӕг Рашид Темрезовимӕ. Дыууӕ республикӕты къухдариуӕггӕнджытӕ ӕрдзырдтой ӕмгуысткӕнынады фарстаты фӕдыл республикӕйы цӕрджыты социалон-экономикон уавӕр ӕмӕ царды уаг фӕуӕлдӕр кӕныны фадӕттыл. Братская республика очень много что связано. И не только культурные, социально-экономические вопросы, но все такие теплые братские отношения. Ацы аз ма уӕрӕхӕй банысангонд ӕрцыд Аланийы саргъуыдыл 1100 азы кӕй сыххӕст, уый дӕр. Уагъд ӕрцыдысты иумиаг культурон мадзӕлттӕ. Цӕгат Ирыстоны цытджын мадзӕлттӕм ӕрцыд ӕппӕт Уӕрӕсейы патриарх Кирилл. Гаглойты Алан ӕмӕ Сергей Меняйло хайад райстой уӕлахизхӕссӕг Георгийы номыл аргъуаны цытджын церемонийы. Азы кӕронмӕ паддзахады сӕргълӕууӕг фембӕлд Уӕрӕсейы адӕмон артист, зындгонд дирижер, Мариинаг театры къухдариуӕггӕнӕг Гергиты Валериимӕ. Маэстро Хуссар Ирыстоны президенты сӕрмагондӕй фӕхуыдта Дзӕуджыхъӕуы йӕ театры гастролтӕм. Паддзахады сӕргълӕууӕг та Гергиты Валерийы фӕхуыдта Цхинвалмӕ. Фидӕнмӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федераци куы банымадта, ууыл 15 азы сыххӕсты бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад райсынмӕ. Нӕ республикӕйы лӕмбынӕг хъусдард дарынц Украинӕйы сӕрмагонд операцимӕ. Уым хайад исынц сӕдӕгай хуссарирыстойнаг бархионтӕ. Не мбӕстӕгтӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ уыдонӕн ӕрвитынц гуманитарон ӕххуыс. Ацы хъуыддаг контролы бын дары паддзахады сӕргълӕууӕг дӕр. Гаглойты Алан ацӕугӕ мӕйы уыд сӕрмагонд операцийы бынаты. Фембӕлд не мбӕстӕгтимӕ. Нылласта сын гуманитарон ӕххуыс, уыдон нымӕцы сӕрмагонд уӕлӕдарӕс ӕмӕ ӕфсӕддон архайдтыты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникон фӕрӕзтӕ, квадрокоптертӕ, тепловизортӕ ӕмӕ рацитӕ. Сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕ президент Гаглойты Алан фӕуазӕг Симферополмӕ. Уым фембӕлд Республикӕ Хъырымы сӕргълӕууӕг Сергей Аксеновимӕ. Дыууӕ республикӕйы сӕргълӕуджытӕ ӕрдзырдтой дывӕрсон ӕмгуысткӕнынады актуалон фарстытыл. Уыдон банысан кодтой, зӕгъгӕ, республикӕты хсӕн ахастытӕ дарддӕр дӕр фидар ӕмӕ уӕрӕхдӕр кӕндзысты. Ценим те отношения, которые у нас есть. Всегда будем ценить наше прошлое и все, что мы делаем, создаем наше будущее исключительно вместе с Россией, с многонациональным народом Российской Федерации. Но уверен, что с вашей помощью намеченные планы будут реализованы. Гаглойты Алан стыр хъусдард аздӕхта Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл инвестицион программӕ сӕххӕст кӕнынмӕ. Азы кӕрон паддзахады сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта арӕзтцӕуӕг объектты, уынгты хӕрзарӕзтад ӕмӕ цӕрӕнуатон фонды цы хӕдзӕрттӕ арӕзт цӕуы, уыдон. Паддзахады сӕргълӕууӕг хатдзӕгтӕ сарӕзта бакӕнгӕ куыстӕн. Инвестицион программӕ ацы аз ӕххӕст ӕрцыд ӕппӕт гуырахстӕй 95 проценты бӕрцӕй. Ацы аз ма ӕххӕст ӕрцыд паддзахадон фӕсауӕрцы фыццаг этап дӕр. Йӕ ӕфтауцдон ифтонг ӕрцыд фыццаградон ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хӕлцадон продукттӕ ӕмӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕй. Паддзахадон фӕсауӕрц у национ ӕдасдзинады стратегион объект, уый у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уӕлвӕткон уавӕр куы сӕвзӕра, уӕд, банысан кодта республикӕйы президент Гаглойты Алан. Я хочу выразить огромную благодарность руководству Российской Федерации. Хочу выразить благодарность послу Российской Федерации в Республике Южная Осетия Марату Минюровичу Кулахметову за личный вклад в повышение уровня взаимодействия между нашими странами. Азы кӕрон Гаглойты Алан уыд кусӕгон балцы Уӕрӕсейы Федерацийы. Фембӕлд Уӕрӕсейы президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Дмитрий Козакимӕ. Уыдон ӕрдзырдтой дывӕрсон ӕмархайды фарстытыл. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд инвестицион программӕ ӕххӕст кӕныны фарст ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕххӕстгӕнӕг хицауады органты ӕмӕ тыхон структурӕты кусджыты куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны фарстытӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕдасдзинады советы нымӕрдары хӕдивӕг Рашид Нургалиевимӕ фембӕлды рӕстӕджы та Гаглойты Алан ӕрдзырдта республикӕйы ӕдасдзинады фарстытыл. Телеканал «Россия-24»-йӕн йӕ интервьюйы рӕстӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрдзырдта Хуссар Ирыстоны дарддӕры райрӕзтыл. Готовятся проекты, реальные проекты. Значит, 13 января заканчивается тендер, и мы приступаем к реализации таких очень серьезных программ. Это и в агропромышленном комплексе, и по линии туристско-рекреационного комплекса. Отдельной линией у нас есть промышленный комплекс. Ног ӕрбалӕугӕ азӕн ныридӕгӕн ӕвӕрд ӕрцыд сӕйраг приоритеттӕ. Уыдоны хӕс цӕудзысты адӕмы ӕххуысӕй ӕмӕ профессионалон командӕйы фӕрцы. Ӕрмӕстдӕр иумӕйаг ӕнтыстджын куысты фӕстиуӕгӕн уыдзӕн ӕнтыстыл дзурӕн.